sentido. Amén. Ha sentido el poder del Espíritu Santo. Venga para acá. Todo lo que ha sentido ya el poder del Espíritu Santo, venga para acá. Amén. Corre para acá, corre para acá. Gloria a Dios. Todo lo que ha sentido el poder de Dios. Todo lo que ha sentido el poder de Dios. Quiero que corra para acá. Si usted se siente que está libre, si usted se siente que la dolencia desapareció, venga para acá. Gloria a Dios. ¿Qué tenía usted, hermano? Tenía dolores. Cuando vi a sentí el dolor. Ahora muévalo, muévalo. Muévalo. Gloria a Dios. Recibido la revelación que nada nos puede separar de aquel amor que nos has dado, llenando a tus hijos, oh Dios. Somos tus hijos, oh Dios. El sonido de la melodía que estás escuchando suben hacia ti, suben hacia ti, Dios. La melodía que estás escuchando sube hacia ti, sube hacia ti. El sonido de amor que estás escuchando. Son tus hijos y son tus hijas, los has ganado. El sonido de amor que estás escuchando. Son tus hijos y son tus hijas, los has ganado. El sonido de la melodía que estás escuchando suben hacia ti. Gloria a Dios.